Good morning. Iyakan daw anay imo sapit. Good morning. Oh, ayan. I can see many faces, mga new faces, mga nanay, tatay nga adi, ano. Praise God. Ngan iyakan niya ha imo sapit, kahuhusay mo yana. Kagwagwapo mo. Kapi-fresh mo. Ayan. Okay, so, an adto ha luyo, damo pa po an mga vacant chairs nga adi ha front. Didi ha left side, and ngadi ha right side, there are still vacant chairs, so you can occupy them. O, ayaw la kaawod. Damo pa ngadi. Ayan. Okay. Ayan. Okay, sige. So, pwesto anay kita maupay. Those who are watching us online, happy, happy Sunday! Happy, happy Sunday. Mention imo friends, an imo classmates, an imo mga sangkay nga in love yana nga mga panahon. Amen. Okay. Are we ready? Hin-o excited yana makabati han pulong ni Lord? Hin-o yana nga may-ada ka gini-expect nga pag-uli mo, matangis ka kay nasaktan ka? Balitaw diri. Mauli kita nga dara-dara naton an pulong ni Lord, nga napupuno kita niya presensya. Amen? And unahan ko na la kamo, I was hesitant to deliver this message, ano, because I was thinking of those who are going through a hard times, maybe nag-suffer anxiety, maybe may mga butang nga ma-trigger ka. I hope that this message will comfort us, will encourage us. I know nga diri madali, but through the Holy Spirit, let us allow ourselves to be filled with the love of God. Okay, so I want to borrow your heart and your ears so that we will be able to focus on listening to the Word of God. And I believe you go out this place empty-handed. You will be filled with the Word. You will be filled with the presence of God. You will be filled with His love. Ayan. So it's February. And February is known to be celebrated as the month of love. Kaya aktibar it mga youth kapag February because it's all about love. We want to talk about love. Ungod ba? Ungod ba? Yes, ano kasi, an mga young people, boring it topic kon about ngan hiya, iba nga butang, about kon ano-ano la. Pero pag pag-usapan natin yung mga relasyon, an imo crush, an nangunguyab ha imo, di ba, bigla, nahingaturog ka na, pero tigda ka naging alive. Di ba? Because we want about love. We want to talk about love. Of course, para gihapon aton mga nanay ngan tatay nga aanhi, it's not too late to fall in love. It's not too late to talk about love. Okay. Ayan. So, it's the month of love. And I think the best way to celebrate love is to repair problems or issues about love. I know for us, the best way to celebrate love is to give chocolates, flowers, or anything. But for this month, let's make it different and meaningful. Are there any relationship problems nga may-ada kita? Maybe ha aton bugto. Maybe ha aton sangkay. Maybe ha aton parents. Maybe ha aton ka-churchmate. Maybe ha aton cell group leader. Maybe ha aton ka-cell member. May-ada ba? Yes, may-ada. We just don't want to talk about it. May-ada. Di ba? Nadi-disappoint kita, nafu-frustrate kita, nasaktan kita, may mga expectations kita nga diri nami-meet. That's why, nahu-hurt kita without that person knowing that they are hurting us. Di ba? There are unmet expectations we have in our hearts. Ngan, you know what? The most painful nga experiences about relationship is sometimes sa mga closest naton nga mga tawo. Ha mga tawo nga nakakaupod ta adlaw-adlaw. Ha mga tawo nga gini-expect naton nga magla-love ha aton. Amo iton pinakamasakitan nga tanan. Kaya, this month, more than chocolates and flowers or dates, the challenge for us is to fix that relationship. To repair that relationship. Maybe pinalampas mo ito for how many years? Ngan, you avoid them. You don't want to talk to them. But this month, bugto, the challenge is for us to do something, to make a first move. Yun, so love is the most exciting, the most interesting topic for all season. Yet, this might be the greatest reason of your pain. Sarap, ano, ma-in love. Hin-o man nga karasa la nga puno, in love ka. Pero, kaupod lihap han paghigugma nga masasaktan kita. Whether you like it or you like it, you will experience disappointments, frustrations, rejection, betrayal. In any relationship, pwede nga pwede ito ma-experience. The question is, why do we need to fix broken relationship? Kay ano? Why? Kon pinalagpas mo iton how many years, yana, nayakan hi Lord. The reason why you are here, because God wants you to fix that relationship. Because life is all about relationship. Again, life is what? It's all about relationship. Actually, out of 10 commandments, four of them talks about our relationship with the Lord. And the remaining six commandments emphasizes on our relationship with others. So life is all about relationship. Kaya the Bible is clear, bugto, that relationship, not achievements, not success, not money, is what God wants from each of us. But sometimes we sacrifice relationship just to earn money. We sacrifice relationship just to become successful. We sacrifice relationship just to have our business. We sacrifice relationship for other things. But at the end of our lives, bugto, we will realize that we will not carry with us those things that we acquired here on earth. Only how we handle every relationship. Kaya for this reason, I will ask you, if there is one thing that God wants you to be good at, what do you think it is? If there is one thing that God wants you to be good at, do you think God wants you to become a very good dancer, a very good singer, an expert in vlogging, in doing a business, in TikTok? Asya ba gusto ni Lord ha aton? Have you ever asked God, "Lord, amo ba ini an gusto mo maging expert ako? Amo ba ini an gusto mo maging dati ako?" But I'm telling you, bugto, if there is one thing that God wants you to be good at, it's not in sports. It's not about our talent. God wants us to be good at loving people. I don't know if you will agree, but the Bible is telling us that the truth is, God wants us to be good in our ability to love. But that's not easy. What makes relationship difficult? It's not because we lack money, we lack resources. No, it's not. I believe it's not. Kaya lang, naging major source an money, material things. Kay ano, diri nagwo-work an relationship. What makes relationship difficult to build is because it is very difficult to forgive. Kakukuri mag-forgive. How can you forgive someone who cannot admit their mistake? How can you forgive someone who is not even sorry for the mistake they have made? How can you forgive someone who is the reason of your suffering? How can you forgive people who can't love you back, who can't appreciate your sacrifices? How can you forgive people who repeated the same mistake again and again? This question might be too hard for us to take, and I understand that. Makuri hiya. Ano yung mga nakikita ko talaga nga parang ang hirap. Nakarelate po ba kamo? And this question is my personal question. You know what I mean? It means I have went through those situations in my life wherein I've questioned, "How can I forgive this person who can't admit his mistake?" As if waray la. Di ba? Kaya today, if you are in a particular situation in your life wherein your ability to love is being tested, well, this message is for you. Whether it is a relationship with your spouse, with your parents, with your friends, with your workmates, with your churchmates, this message is for all of us. With our theme entitled, Madarayo. Harayo na, adto na ngadto. Ayan. Basta tanan. Love even when it hurts. Mas otro naton, love even when it hurts. And we will have our passage in the book of Genesis, chapter 45, verses 1 to 8. So, ha Waray-Waray, paghigugma bisan ka nasasaktan. Bisan ka nagul-an. Aw, nagul-an. So, yun. Basahon naton. Again, ha Genesis chapter 45, verses 1 to 8. So, I hope, ano, nabasa ngadto ha luyo. Verse 1, Joseph could stand it no longer. There were many people in the room, and he said to his attendants, "Out, all of you." So he was alone with his brothers when he told them who he was. Then he broke down and wept. He wept so loudly the Egyptians could hear him, and word of it quickly carried to Pharaoh's palace. "I am Joseph," he said to his brothers. "Is my father still alive?" But his brothers were speechless. They were stunned to realize that Joseph was standing there in front of them. "Please come closer," he said to them. So they came closer, and he said again, "I am Joseph, your brother, whom you sold into slavery in Egypt. But don't be upset and don't be angry with yourselves for selling me to this place. It was God who sent me here ahead of you to preserve your lives. This famine that has ravaged the land for 2 years will last 5 more years, and there will be neither plowing nor harvesting. God has sent me ahead of you to keep you and your families alive and to preserve many survivors. So it was God who sent me here, not you. And He is the one who made me an adviser to Pharaoh, the manager of his entire palace and the governor of all Egypt." Is this passage familiar to you? Familiar ba ini aton? So I think for some it is, but for others, it is not that familiar. Now, can you still remember my last preaching han January about Broken for Breakthrough? Hin-o an aton main character didto? It was Jacob. Hi Jacob an aton main character. Jacob, the son of Isaac and the father of Joseph. So, hiya an aton main character hito nga preaching, hito nga message. Now, we will move on to the life of Joseph. Hi Joseph naman an aton main character yana. This is just to recall, so for us to connect to the story. Ano ba an nangyari? So for Jacob, han life ni Jacob, we've learned a lot han iya encounter with the Lord, that in brokenness, may breakthrough talaga. Amen ba? And I'm pretty sure with the life of Joseph, we will learn a lot of things, particularly about forgiveness. However, we didn't read a word about love and forgiveness. May nabasahan ba kita nga word nga love and forgiveness passage? Waray, ano? But it is so clear that everything that happens hito nga scene is there is love and there is forgiveness. Ungod ba? So before we proceed, let us know Joseph and what happened to him. Kasi we will not appreciate hini nga scene if we will not go back han mga nangyari kan Joseph prior to this event. So, the Bible says that Jacob loved Joseph more than his brothers. In other words, his father has a favoritism. Favorite niya an iya, favorite niya hi Joseph more than an iya brothers. And di ba kapag ha aton family magburugto, mas pinaura ngani it usa, syempre hiya an gintatagan permi hin dako nga balon, may bag-o nga bado. Ano nimo nga baton? Di ba magseselos ka, magje-jealous ka? May mga bugto ka ba nga anhi yana? Di ba? So, adi ra, pastor, pira hira? Lima. Lima hira nga magburugto nga adi yana. Hin-o daw ra an favorite ha ira, no? Ay, pastor! Hi pastor an favorite ha ira family, ira parents. Hin-o pa magburugto nga adi, hira Clark? Adi liwat ira mama, no? So, magburugto. Ngan, it really happened to all of us nga may-ada kita bugto nga favorite an aton parents. I don't know kon ikaw ito. God bless you. Kon ikaw iton, maupay kon ikaw. Ngan kon diri, I know makaka-relate ka. Maybe makaka-relate ka ha part han iya mga bugto nga nagseselos, hala, ginpapalitan pa man niya cellphone, yana laptop na liwat. Ginpapalitan pa man niya bag-o nga sapatos, yana sandal na liwat. Di ba? So what happened? Because of favoritism, Joseph's brothers was so jealous towards him. Ngan, dumugang ini nga jealousy nira when Joseph had a dream. And he told this dream towards his brothers that a time will come wherein an iya brothers, even an iya parents, will bow down before him. So, because of that dream, mas nag-intensify an ira kauriton, ano, ikaw nga amon manghod, ikaw it magiging mayor, ikaw it amon magiging, ikaw an magiging king. Bagan adi nira tot, ikaw lugod nga sugad hinin. Mas nag-ignite an ira kauriton kan Joseph. So what happened? They conspire against him. They tried to kill him, but they failed. Ginbaligya nira hi Joseph. Instead of killing him, they sold him into slavery in Egypt. So, may-ada ba nga di ginbaligya ka? Ginbaligya ka na la kay nadiri na ha imo ni mga bugto. Tungod an ira kauriton ha imo, ginbaligya ka na la. So what happened? Joseph's life was turned upside down. But the Bible tells us that the Lord was with Joseph. So what happened when he was in Egypt? Gin-bless hiya ni Lord. He became successful in everything that he did in Egypt until gintapuran hiya ni Pharaoh nga maging in charge han iya entire household. But may twist na liwat. May ginhimo na it an kaaway. The wife of Pharaoh attempted to rape Joseph. Nabali, kakaiba. Babayi na an ikare-rape kan Joseph. And because mas powerful an iya, ini nga wife ni Pharaoh, napriso hi Joseph. So, from slavery to prison cell. Now, there in the prison cell, there were two fellow prisoners hi Joseph. And they had a dream. And there's none in Egypt who could interpret hito nga dream but hi Joseph la. So, gin-interpret niya an dream hini nga duha, ngan nakagawas an usa Kaya lang ginkalimtan ni Joseph. Naka-experience ka na ba nga may ginbuligan ka pero kinalimutan ka? Nag-sacrifice ka, may ginhatag ka, pero waray man la thank you. An masaklap pa, parang diri ka na niya kilala. Kinalimutan ka. So, feel the pain of Joseph from being rejected by his own brothers, sold into slavery, falsely accused, and yana, he was abandoned, he was neglected. But there's a twist. Maupay na la kay nag-inop hi Pharaoh. Maupay na la kay hi Pharaoh nagkamay-ada hin usa nga inop. And same gihapon, no one in Egypt could interpret the dream of Pharaoh. So when Joseph interpret the dream, nalipay ura-ura hi Pharaoh, and he promoted Joseph to be the ruler over all Egypt. Naging manager hiya. So imagine, ano, just because you knew how to interpret dreams, na-promote ka. Waray ka effort, effort. Promoted ka. Ngin may-ada ka dida talent pag-interpret han dream. Pwede mo ito ipagamit kay ma-promote ka tungod hiton. So, kidding aside, ano? So, ano nangyari? Hi Joseph na-promote or naging ruler hiya Egypt. Imagine, from a beloved son to slave, from a prison to the palace. Kakaiba, ano, an twist han story ni Joseph. And the Bible tells us that God was with him. Now that Joseph became the ruler of Egypt, actually, it was not just in the land of Egypt nga nagkamay-ada famine, even the land of Canaan. So, an nangyari, because there was a famine, ginsugo ni Jacob an iya mga anak to go down to Egypt para pumalit hin pagkaon. Little did they know, bugto, that the famine was God's way to bring Joseph and his family together. Sometimes, ano, an way para ma-reconcile an relationship is may-ada anay nangyayari nga makuri, nga masaklap, para magkirigta kamo utro. And it was amazing. Nakaka-amaze nga famine an naging reason. And know this, the same 10 brothers of Joseph who sold him into slavery an kumadto, kumatubang kan Joseph. An nag-reject ha iya, an nagbiyay-biyay ha iya, the same person an mangangaro hin bulig ha iya. So guess what happened? So, dida nagkirigta, first met nira ni Joseph, ngan an iya 10 brothers. Of course, imagine han nakit-an mo an maiha na nga nakasakit ha imo. Ano an imo mahunahuna? Of course, "This is my chance. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Makakabulos na ako." Maiisip ta ba ito? For how many years nga waray kami magkita? Thank you, Lord. Nagpasalamat ka pa talaga kan Lord. Yana, makakabulos na ako. Sugad kaya naisip ni Joseph? But you know what happened? Joseph hide his identity. He appeared to be a stranger to them. Pero, an senaryo nga imo mga bugto nakikita mo, pero diri mo pwede katinan, di mo pwede daupon, di ka pwede magyakan. What happened, bugto, is, kumadto hiya han usa nga kwarto, waray niya hakaya niya emotion, nagtinangis hiya ura-ura. Nagtinangis, he wept bitterly. Ngan an iya challenge han iya mga bugto, "I will give you grain and all that you need if you will bring Benjamin with you." An iya full brother, an iya pinakamanghod pa. So, second time nga nag-meet hira, amo na ini nga aton passage yana. An second time nga nag-meet hira, nayakan ni Joseph, "Okay, sige, papadad-an ko ngatanan kamo nga pagkaon, pero kailangan ibilin niyo hi Benjamin." Ta kay nasiring hi Judah, nagyakan hi Judah, "Diri, diri pwede ibilin hi Benjamin. Kay an amon papa, mamamatay kon diri niya makita an iya bunso nga anak." So, hito nga while Judah was speaking, hi Joseph, waray na niya hakayani. As in, nag-breakdown na hiya. So, ginhimo, ginpagawas anay niya an mga soldier, an mga Egyptian, an iya mga attendants nga nakada. And an iya ginhimo, gin-admit na niya that I am Joseph. And if we will read the passage, ano, first nga niya nga pag-admit that I am Joseph, nasiring ngadi, he said to them, he said again, "I am Joseph, your brother, whom you sold into slavery in Egypt." And first thing nga pagyakan that I am Joseph, an iya mga bugto, nagda-doubt, napapaisip, kinukulba, or anything nga ira naaabat, nahadlok hira. So, an iya ginhimo, he said again, "I am Joseph." Ngan gindugtungan niya, "Your brother, whom you sold into slavery in Egypt." Ano niya purpose that he mentioned the sin or the mistake they have done to Joseph? Para ba ma-feel nira nga guilty hira? Para ba ipamukha ha ira nga, "Waray ko kalimti an iyo ginhimo. I am Joseph, whom you sold into slavery." Asya ba ito an purpose ni Joseph nga ginyakan ito niya? Para maka-feel hira hin guilt? Para ma-condemn nira ira self? No. That is the easiest way for them to recall or to remember nga hi Joseph talaga iton, their brother. But he continued, "I am Joseph, your brother, whom you sold into slavery in Egypt. But don't be upset." Don't be upset. May-ada word nga but. You know what? Every time we recognize God in our situation, praise. But God, praise God, praise. But God, praise Jesus. Ayan. But God. Ayan. Na, marayo na kita. Okay. So, but God. Giuna niya pag-mention an usa nga butang. An usa nga butang. An mistake nga ira ginhimo kan Joseph, pero may but God. You know what? Damo it situation ha aton kinabuhi nga masakit hiya, makuri hiya, but God. Kasi an word nga but, kun an first sentence is negative, pero may nagamit ngani kita hin word nga but, an next sentence, positive. But God. Bugto, every time we recognizes God in our situation, it changes the perspective of our lives. From a negative statement, "Whom you sold into slavery in Egypt." But don't be upset and don't be angry with yourself for selling me to this place. Ayaw. Imagine, hiya na nasaktan, hiya pa nag-encourage. Hiya na naka-experience han pain, pero hiya pa nag-comfort. Ayaw, ayaw. I know nga na-hurt ako niyo, but don't condemn yourself. Are we like that? Di ba? Amazing hi Joseph. Perhaps Joseph could see his brothers' mixed responses of fear and amazement, that he immediately assured them that he already forgive them. Ini nga statement, bugto, that don't be upset and don't be angry with yourselves for selling me to this place, is a word of forgiveness. It's a word of forgiveness nga nayakan ni Joseph. Diri niyo kailangan i-condemn an iyo kalugaringon. Because I already forgive you. Ha life ni Joseph, klarado ba ha iya nga nag-forgive hiya? Klarado ba ha iya? Yes, kay ano, waray hiya plano nga mag-take hin revenge. Waray anger ha iya. Waray kauriton ha iya. Waray hiya gin-abat sa take a revenge. Waray hiya take. Praise. Nakakaupat na ako. Praise, praise. So, ano to nakita kan Joseph? After all the pain that he suffered, waray man la hiya may naabat nga kauriton, or anger, or resentment, or bitterness inside his heart. Ibig sabihin, bugto, Joseph forgave his brothers even before they met. Ini hiya nga scene, nagapakita la ini ha aton that he really forgive his brothers. Kaya an question yana, paano? How to be you like, how to be you, Joseph? Di ba? Kay kita, bugto, madali kita umuba. Kita, waray la kita ka-chat or ka-text, para ha aton kadadako na ito nga sala. Di ba? Waray la kita katagi hin allowance, parang kadadako na an sala niya. Di ba? Tapos, ano an aton ginhihimo? Diri ko na ikaw aasihon. Diri ko na ikaw re-replyon. Igba-block ko na ikaw. Diri na ako makig-istorya. Di ba? How to be like Joseph. Hin-o dinhi gusto sugad kan Joseph? Nag-struggle po ba kita han unforgiving heart? May-ada po ba kita naabat nga resentment or bitterness every time may mga tawo nga nakaka-offend ha aton? Bugto, I'm sorry to tell you that Joseph, despite of all his suffering, a betrayal, everything that his brothers did to him, waray man la hiya naabat. Waray man la hiya naabat nga kauriton. Waray man la hiya naabat nga bitterness. Kaya ako mismo napakiana ko, how to become Joseph? Ano daw la an sikreto ni Joseph? Yana, I want to ask you, do you want to learn how to forgive? Bugto, it is God's will that we forgive. It is God's will that we release those people in our hearts. I'm sorry kon masakit, pero amo ito an ungod. God wants us to forgive. Paano? The first thing that we need to know is forgiveness is an act of love. Again, forgiveness is an act of love. In Genesis chapter 37, verse 3, it says, "Jacob loved Joseph more than any of his children because Joseph had been born to him in his old age." Bugto, Joseph grew up in an environment where he feels so much love. Nag-grow hiya hin environment nga an love han iya family nakada. Labi na han iya parents. And I believe that the kind of environment we have, our upbringing, plays a big part as to what kind of person we are now. For Joseph, since grabe an love han iya father ha iya, I believe that aada ha iya an tender nga heart, forgiving nga heart, and compassionate nga heart. The evidence of that is Joseph was obedient. Na-remember niyo when Jacob commanded Joseph to check on his brothers, obeyed immediately. And the Bible tells us that to prove love is to obey. Para ma-prove naton nga nagla-love kita kan Lord, nga love naton aton parents, is through obedience. Without obedience, makuri i-prove an love naton kan Lord. So, klarado kan Joseph, it was so clear that Joseph was filled with love. Actually po, mga bugto, people who grow up in an environment nga grabe ka strict, grabe ka unloving, unhealthy nga environment, they tend to suffer from fear and unforgiving heart. Kapag an imo ngani upbringing strikto ura-ura, responsibility nga pwede ka mag-suffer han fear. Ito nga, may-ada ka ngani kailangan himuon, pirmi ka nahahadlok, "If I do this, what this will happen to me?" And then, mag-struggle kita pag-forgive kasi for the first place, if you did not experience love, acceptance, forgiveness in your own home, it will be so hard for you to forgive others. Makuri hiya. Kaya I understand people nga makuri mag-forgive, makuri mag-release han pain. Kasi maybe an background niya, sugad talaga hiton. And it was so true ha akon gihapon, ano. So, diri ako exempted. I grow up in the environment nga every sin must be punished. Tanan. And diri iton. An imo sin, 5 years ago, igbabalik pa it matubangan. Kaya, an nangyari akon, I want to do the right thing always. An akon personality, melancholy, I always want to do the right thing. Kasi if not, nakadako ako han environment nga pirmi ako isgan, pag diri tama, nga igbabalik pa ito ha akon. Ngan struggle, struggle talaga an pag-forgive. Kasi diri ko na-experience. One truth nga na-experience, nga nakit-an ko ha amon family is, an imo sala, han una nga tuig, igbabalik lagi ha. Sugad ba gihap it iyo family? Ha iyo magburugto. I don't know, ano. Ito nga an imo mga mali, ginbabalik ha imo. Ngan every time may mali ka, punishment agad-agad. Punishment dayon. Kaya makuri. Makuri. Nahukurian kita pag-forgive kapag sugad ito it aton environment. Kapag ikaw mismo waray ka i-forgive, waray ka i-love, waray ka i-accept, it will be so hard for you the same towards others. So, facing this reality, bugto, we understand how important it is to love and to be loved. Kasi apart from love, we cannot forgive. In our mind, we knew the right thing to do is to forgive. But apart from the power of love in our hearts, it is impossible to forgive others. Apart from love. Kaya, it is love that will motivate us, empower us, drive us to forgive others. And then the question is, may tawo ba nga nahukurian ka i-forgive? May-ada ba, maybe, husband? Wife? Imo anak? Imo mama? Nga kahukurian ka talaga pag-forgive. Bugto, I understand. Ayaw i-blame imo self. What you need is to be filled with the love of God. What you need yana, bugto, is to really embrace the love of God for you. If you think no one loves you, if you think you are not accepted, you are not forgiven, know that the love of God is enough for you. You are fully accepted. You are fully loved, even while we are still sinners. Sugad hito hi Lord, love kita niya ura-ura. Kaya in order to forgive, we need to be driven by love. We need to be motivated by love. This is not human love, kasi an human love selfish. Gusto naton kita an magmalipayon, naton kita an ig-please. Human love, what we need is the love of God. Our problem is we have very limited understanding about love. Oftentimes, we heard the word about love, but the truth is we have a very limited understanding about love. Kay ano, unang-una, it aton love, we are governed by our feelings. What do I mean? Hangga't masakit pa para ha aton, diri naton kaya mag-forgive. Diri kita mag-forgive as long as the pain exists in our hearts. As long as we remember what they did towards us, for us, we can't forgive and we will not forgive. But you know what, bugto? Forgiving others who hurt us doesn't mean that you will no longer feel the pain. You will still feel the pain after you forgive because healing is a process. Kaya forgiveness is not a feeling. I will wait nga ma-heal na ako, makalimtan ko na ito nga imo ginhimo. Until then, I will not forgive you. Forgiveness is not a feeling, it is a decision. If you will base forgiveness according to your feelings, you will not be able to forgive. Kaya forgiveness is a decision. You will not wait until you will feel like, "Waray na, okay ka na." Kasi diri madali an healing. It will take time. But the Bible tells us that forgiveness must be given immediately. But kita, ano, mayakan kita permi, "No, I'm not yet ready." It's okay. Not yet ready. Diri ko pa kaya atubangon. Kay nayakan ni Pastor Peter. Love should never be a servant of feelings. Love should be a servant of the will. Ibig sabihin, we will not define love by feelings. Diri ka nagsignan nga naada pa an pain, nga diri mo kaya mag-love, nga diri mo kaya mag-forgive. Dapat diri kita driven by feelings. Diri nakadepende ha feelings an aton ability mag-love. Ano an iyakan? Love should be a servant of the will. Kun ano an tama, amo dapat an aton himuon. Motion before action. I have this experience, bugto. Ha amon place before, may-ada mga tawo that they really look down on us. As in, kay kuan la kami, surugoon kami nira. Surugoon kami nira, and then mapasuhol la kami. Tas han yana na nagatrabaho na ako sa Samar College. Ay, nagkita kami. And you know what? They need my help. Ha akon, nakit-an ko nga, hala, amo ini hira an mga tawo nga, kun makadaot ha amon, grabe. So, ha akon, ako na-feel, na-hurt pa ako. Waray ko kalimti, actually. Gindadayday la, day. Sugara na la hini. Buligi ako hini, tas susuhulan ko na la ikaw na. Na kun hadto nga time, pwede mo ako suhulan para buligan. Pero yana, grabe ba? Now, actually na, makauurit, baga, grabe man. Okay la an dadayon ka, pero an baga susuhulan ka otro, baga kalain man. Diri man ako nag-aaro hin suhol. Pero you know what, bugto? An akon feeling, masakit pa nga nalainan ako. Kun nag-dwell ako han akon feelings, diri ko iya ig-approach or kakaistoryahon maupay. But because love should never be a servant of feelings, love should be a servant of the will. Han nagkita kami hito kay an iya anak, nag-suffer han anxiety, magpapakamatay na. Han time nga nakit-an ko hiya, iba na an nag-drive ha akon heart. Iba na an nangyari. Nagkamay-ada la gihap ako desire nga buligan hiya. Sige, go. Kun nag-dwell la ako han akon feelings, ano, diri ko himuon. Kay, ala, grabe man. Di ba? May-ada liwat ako naging kakilala. Kilala liwat niyo. Nila kasikat Balogan. Grabe liwat na makadaot. Ta kay nagkasakit. Ito nga nagkasakit, ano ba ito imong i-pray? Praise God, nagkasakit. Diri ako i-pray, bahin pa lugod maulian. Di ba? Tapos, ma-chat, "Celine, pwede kamo kumadto pagpa-pray over?" Magpakadto ako pag-pray over, an iya ginhimo akon. Bangin pa iya ulian. Bangin pa lugod niya ma-save. Di ba? Pero you know what? Kapag driven ka han love, pag aday Lord ha imo, diri na mangunguna an imo feelings. Kung nag-dwell ka han feelings, diri kita mag-pray, kaupay niya ginhimo akon, di ba? Pero pag gina-allow mo an love ni Lord, you know what? Love is powerful. It will overtake all the negative feelings in your heart. So what I did is, nag-pray ako. Sige, pray. Waray ako mag-pray nga, unta, "Lord, diro-diretso na ini nga sakit." Diri sugad. "Lord, thank you han healing. Thank you, Lord, makabalik." Pero, an akon mind, ba niya ginhimo, di gad udog maupay. Di ba? Naintindihan po ba naton nga an pag-forgive diri na based sa feelings? May-ada ka ba hito, nakaka-relate ka ba hito, bugto? Maaro na imong bulig, pero baga amo man ini ha akon nga kinuan ha akon hadto. Kaya, the first thing that we need to understand about love, para makapag-forgive kita, is we should not base love according to our feelings. Kay up until now, nasasaktan ka la gihap han iya ginhimo ha imo. Bisan maiha na iton. Maybe 10 years na naglabaw, maybe 5 years na naglabay, but I know you can still feel the pain. Ikaduha, we measure love in terms of knowledge. Makuri kita mag-love. It's because that maturity is based on knowledge. The more we know about love, feeling naton, loving person na kita because we know more about love. But the Bible tells us in 1 Corinthians chapter 8, verse 1, "Now, regarding your question about food that has been offered to idols, we know that we all have knowledge about this issue. But while knowledge makes us feel important, it is love that strengthens the church." Maturity is not measured knowledge. Diri po bugto. True maturity can be measured through your ability to love. And matured spiritually nga usa nga tawo, it's not because they knew a lot of things about the Bible. Knowing the Bible or knowing the scripture does not make you a loving person. Kaya diri po enough nga may knowledge kita about love, nga magiging loving na kita. Di ba? And lastly, we measure love through sacrifice. May-ada ako ginpakianhan nga akon sangkay. Nasiring hiya, "Para ha imo, paano mo nasiring nga truly nag-love ka na?" Nasiring man niya, "Nag-sacrifice ako." Yes, pwede yan, nag-sacrifice. But you know what? We can do a lot of good deeds. We can do a lot of sacrifices. Pero diri hiya motivated by love. Do you agree? We can do a lot of good deeds and sacrifices, pero diri hiya motivated by love. Let's read 1 Corinthians chapter 13, verse 3. "If I gave everything I have poor, and even sacrificed my body, I could boast about it. But if I don't love others, I would have gained nothing." So, see, bugto, sacrifices, good deeds, knowledge does not make us a loving person. Diri hiya enough. That's why we struggle about forgiveness. Kasi very limited it aton understanding about love. Very limited in aton understanding our ability to love. In our mind, we need to love, but we need to forgive. Nga diri la tungod kay maaram kita, but because may-ada kita, may power inside of us, and that is the word love. Love, kailangan naton mag-love. Kasi apart from love, you cannot forgive. Now, an pakiana, why it is so hard to forgive? Why it is so hard to forgive? Bakit ba ang hirap magpatawad? Listen to this. It is so hard to forgive because we thought forgiveness means we tolerate the mistake. Para ha aton, kapag ig-forgive ko ngani hiya, ma-feel niya nga okay la niya ginhimo akon. Nga diri kay ito nga mangyari iton. Tama ba? Kon i-forgive ko ngani hiya, gin-tolerate ko la niya ginhimo. Second, we thought unforgiveness is how we give justice to the offender. Para aton, because nag-suffer hiya han iya sin, nag-suffer hiya han iya ginhimo, deserve niya nga diri i-forgive. But you know what? Man's justice is not God's will of giving, of handling justice. Ibig sabihin, an aton way of achieving justice is not the right way nga gusto ni Lord ma-achieve an justice. Diri hiya an siya. Iba kasi an aton. Para aton, kapag mag-suffer na hiya han iya consequences han iya sin, para aton, justice na ito niya. Pero diri po so ito an will ni Lord. Kaya I'm really sorry kon feeling naton, aasya ito nangyayari ha aton. Ikatulo, we dwell on the pain and not on the purpose. Makuri pag-forgive kapag an aton heart and mind, naka-focus kita han pain. Naka-focus kita han masakit nga nangyari ha aton. Makuri. And last is, we want the offender to suffer from their mistake. Gusto naton mag-suffer hiya, iya ginhimo ha aton. Na-remember ni David an iya prayer? Nga nagku-question hiya kan Lord kay ano an mga wicked nagpro-prosper. Ngan nag-struggle hiya ha iya heart kon ano ba niya gi-pray para ha iya. But you know what, ha Psalm, an iya gin-pray is, "Lord, i-blessed ini nga akon mga enemies. Protect hira." It is a different perspective and power that you have when you have the capacity to give and to bless those who hurt you. But that is actually the will of God for us. Aba na nga tanan why it is hard to forgive. Maybe we thought forgiveness means we tolerate the mistake. Maybe we thought unforgiveness is how we give justice to the offender. Maybe because we dwell on the pain and not on the purpose. Kasi focus kita ha pain, diri naton ni Lord. And maybe because we want to suffer from their mistake. Kaya lang, bugto, the longer we dwell, or the longer we withhold forgiveness, the more that we suffer its consequences. Because unforgiveness breeds bitterness. Unforgiveness steals your joy and peace. Waray ka peace. Because we can't forgive them. Makuri ko maturog. Di ka nangaturog, di ka nakaka-focus, di ka nakakag-isip han imo trabaho kasi ninisip-isip mo nga kamakauurit ha iya, kamakalalangot ha iya. Ngan aton praise. Peace. Nagiging bitter kita. Nakabati na kamo na yakan nga, "Sa una lang yan masaya." Mga bitter ito nga mga tawo. Ito nga mas magbubulag gihap kamo. Madi-dissolve gihap ito nga iyo cell group. Magba-backslide gihap iton. Mga bitter ito nga tawo. Maybe may-ada ito yung mga na-experience nga waray hiya makag-forgive. Di ba? Magraraot ka gihapon. Grabe. Grabe nan pagdinumot. But remember Joseph, he was mistreated, slandered, and betrayed, pero waray bitterness sa iya heart. Waray bitterness sa iya heart because he learned how to forgive. And this is the challenge for all of us. If you are serious about following Jesus, if you are serious about your relationship with the Lord, we need to do the same. And pakiana yan, the real question, a personal question, serious ka ba it imo relationship kan Lord? Serious ka ba it imo pag-serve kan Lord? Leaders, serious ka ba it imo pag-cell group? Kasi, you know, usa nga pinakadako nga training an cell group leaders is learning how to forgive. Kay ano masakit maging cell group leader? You will oftentimes experience brokenness kaysa han imo relationship han imo husband, imo uyab. Mas damo an broken ka cell group. Kaya usa pa la ngani nga tawo, makuri na naton i-forgive. God cannot entrust you with five cell members, with 12 cell members. When you learn how to forgive, immediately, God can entrust you even 100 disciples. Hin-o gusto ngadi magdugang an imo cell group? Hin-o gusto ngadi ikukumpleto mo an imo 12 disciples? Bugto, you must be ready not just to lead, but to forgive. Kasi, may mga types kita of cell members. May sinner. Ito ba nga, parang kita la an mga chat? May liwat cell member nga nagpipinahulat. Di ba? May-ada liwat cell member nga maubahon. May-ada liwat mga cell member nga attention seeker. Ito nga gusto niya hiya pirmi an imo tatagan hin attention. May-ada ba sugad hiton? May-ada liwat mga cell member nga nagtitinago hit iya mga problema. May-ada liwat mga cell member nga ma-chat la ha imo pag kailangan ka na. Imagine, kon may-ada ka 12 nga iba-iba, may-ada ka sinner, may ignorant la, grabe an pain. Di, ako cell leader. Sino cell leader nga? Saludo ako ha iyo, kay I know the pain you endure para la makagpadayon pag-cell group. May cell member ka, dana la waray mangasi. Oh, ano na akon sala? Kinakalasan ako. Waray man ito na dinhi yana. Kadamo man ta cell group. May-ada kami ha SC, may-ada kami ha. May mga beshies. May-ada chosen ones. Grabe. Yana ko la nga na-realize nga, Lord, akon ability to love, na-stretch out hiya ura-ura. Praise God. Praise God. Na-stretch out ura-ura an imo patience, an imo pag-wait, an imo pag-humble. Ala, praise God. Sige pa, more cell group pa. More cell members pa. Amen? Grabe, bugto. Sugad pa iton. You know what? To love is to be vulnerable. Ayaw pag-expect nga paghigugma puros la kalipayan. You need to anticipate nga masasaktan at masasaktan ka. To love is to be vulnerable. To love is to be hurt. Now, if you don't want to be hurt, then don't love. Because part of loving is to be hurt. Kaya bugto, it's not enough nga may feelings and may knowledge ka la. Kailangan naton an ungod nga love tikang kan Lord. Kaya sana yana bugto, after hini nga message, napuno ka han gugma ni Lord. For you to be able to forgive those who offended you, those who hurt you. Actually, kita nga mga, may mga times sa aton life nga na-hurt kita nga diri maaram an tawo nga na-hurt kita nira. Tapos, nag-i-expect kita nga mangaro hira pasaylo, nga diri man hira maaram nga naka-hurt kay nira aton. Di ba? Lahat mga babayi, iyo mga uyab, iyo jowa. It boys nag-struggle ito hira. Ito kay ano kailangan namon mangaro pasaylo nga di kami maaram ano nam sala. Boys, na-agree ba kamo? Oh, di ba? Kay, bagat kay ano kailangan namon mag-sorry nga okay man kita kanina. Di ba? Mga babayi, babayi na tawo. Kay ano kailangan nira mag-sorry nga diri hira maaram ano nira sala. An boys naman, sorry, pero ano nga nagsala? Ano nga nak ginhimo? Tas masin ba? Hagi, diri ka nag-iisip. Ang babayi talaga, ano? Kaya ano nga lalaki, nagtitigo-tigo siguro ko kay sugad hini. Di ba? Mga girls, ayaw kita kasugad. Kailangan naton maintindihan ano an love. Yana bugto, I want to expound the love of God. Karuyag ko maintindihan naton an love ni Lord. Una, nayakan pa Romans 5:8. But God demonstrate, gin-demonstrate, ginhimo His own love for us in this. Paano niya gin-demonstrate? While we were still sinners, Christ died for us. Ibig sabihin, love is unconditional. Waray ka pa ginhimo, waray ka pa nagbag-o, pero nayakan ni Lord, "I will forgive you. I will love you. I will accept you." So if love is unconditional, we must also learn to forgive unconditionally. Kay ano, kasi naton, when we give, an suffer an aton offender. But it's the opposite. When you withhold forgiveness, it's you who will suffer the pain. Ikaw, kita. Kaya kon an love ni Lord unconditional, while we were still sinners, forgiveness should be Unconditional. Look at Joseph. Waray pa mangaro pasaylo an iya brother sa iya. Even before they met, he already forgive them. Bugto, waray pa ba hiya mag-ask hin sorry? Waray pa ba niya igpakita or nag-admit nga mali hiya? I'm telling you, you need to forgive them. Next, ha 1 John 4:8, "Whoever does not love does not know God, because God is love." What does it mean? Love is the evidence of God's presence. Diri knowledge, diri talent, but the ability to love. Kaya, if love is the evidence of God's presence, then forgiveness is the evidence that God's presence is in you. Yak na sapit, kaya pa. Kaya pa. Unforgiveness is the evidence nga waray pa talaga hi Lord ha imo kasingkasing. Yun. Kasi it is God's will that we forgive. Kaya pa. Lastly, ha Colossians chapter 3, verse 13, "Make allowance for each other's faults and forgive anyone who offends you." Again, forgive anyone who offends you. Diri some who offends you. Anyone, tanan. Remember, the Lord forgave you, so you must forgive others. Our base of forgiving others, not because han aton kalugaringon, aton feelings. Aton basis nga nagfo-forgive kita ha iba is because gin-forgive la liwat kita ni Lord. Makuri pag-forgive, bugto, if we consider ourselves as more righteous than the others. If ourselves nga tama kita all the time, nga waray kita makasala, nga perfect kita. Again, ano niya kan ni Lord? Remember. Iyakan daw, remember. Louder, remember. The Lord forgive you, so you must forgive others. Bugto, love and forgiveness is inseparable. Ibig sabihin, diri pwede nga mayakan ka nga nag-love ka pero di mo kaya mag-forgive. If it's love of God that is in your heart, then I will tell you, you have the power to forgive. You have the courage to forgive. You will be motivated to forgive if ito nga love kan Lord talaga ito hiya. Makuri ba mag-forgive? Nakakahinga pa ba? Makuri ba mag-forgive? Yes. Pakiana ko iyo, bugto. Makuri ka ba i-forgive? Kitaon ta daw aton self, makuri ba kita i-forgive? Lovable ba kita nga tawo? Nice ba kita nga tawo? But I'm telling you, ano, bugto? Diri kita lovable. are nice, but to some, maybe we are the difficult person. Maybe we are the toxic person. Pero gin-love kita ni Lord. Do you agree? Gin-love kita ni Lord. Kaya diri mo kailangan i-force imo self pag-forgive till you are filled with the love of God. Ig-ask kan Lord, "Lord, nakakurian ako pag-forgive hini nga mga tawo. Fill my heart with your love. Help me realize gaano mo ako kahigugmaon, ngan paano mo ako gin-forgive." Kasi again, love overtakes pains and feelings. All the negative feelings, kaya ito i-overtake han love. Kaya ito niya. You know what? There is breakthrough when you forgive the most painful experiences nga may-ada ka. Maybe what hinders your breakthrough right now? Maybe an imo breakthrough, gusto nila mag-self ka na. Kaya lang, may-ada ka unforgiveness. Anak, usa nga preparation an imo pag-lead in cell group is kailangan matuto mag-forgive. Usa nga breakthrough ni Lord is maging ma-promote kita, magkatin kita tawo. Because we have that unforgiveness. Diri naton nare-receive an aton. Kaya bugto, we really need to ask God to fill our hearts with love. Ano an kailangan naton para mag-forgive? We must remember that forgiveness is an act of love. Next is, even suffering was part of God's plan. Even suffering was part of God's plan. Basahon naton ha verses 5, 6 ngada ha 8. "Don't be upset and don't be angry with yourselves for selling me to this place, because it was God who sent me here ahead of you to preserve your lives." Next verse. Ha verse 7. "God has sent me ahead of you. So it was God who sent me here, not you. And He is the one who made me an adviser to Pharaoh." Here we will understand paano hi Joseph nag-forgive. Paano hi Joseph nag-accept an iya brothers. He was able to look past the affliction he endured because of their jealousy, from being falsely accused to the prison cell, and all the years of suffering to being neglected. Joseph believed that God ordained all these things to lead him where he was now. Four times, four times gin-acknowledge ni Joseph, "When I was slave, it was God. When I was sent to Egypt, it was God. When I was in the prison cell, it was God. It was God. It was God who sent me and not you." Amo ini an kakaiba nga ability ni Joseph. Kaya niya i-recognize, i-acknowledge an presence ni Lord, even an pinakamasakit, pinaka-unacceptable nangyari ha iya life. "It was God who sent me and not you." Karuyag sidngon bugto, an focus ni Joseph wasn't in the situation. Diri ha mga tawo, diri ha brothers nga nag-cause han iya pain. An iya focus is aada kan Lord. He saw God's hand in his life when he was a slave, when he was in prison, until when he was promoted. Kaya bugto, makuri pag-forgive kapag nagfo-focus kita han mali han tawo. Kapag diri naton nakikit-an nga it was part of God's plan. For Joseph, nakita niya that it was part of God's plan nga gamiton an iya brothers to sold him into slavery. Kay mag-focus ngani kita kay ano, gin-rape, ano, nangyayari ini, kay ano, ginbulagan ako. It aton ngani focus hada tawo, hada situation, it will be so hard for us to forgive. Kapag gintatanggal naton hi Lord ha situation, makukurian kita pagpasaylo kapag diri naton nakikita an purpose. Kaya nga, an purpose han journaling, an benefit han journaling is it increases our awareness of God. Kailangan matutunan naton ig-recognize si Lord. Even han time nga ginbulagan ka, even han time nga nawarayan ka, even han time nga nabagsak ka, it was part of God's plan. Even han time nga gin-reject ka, even han time nga ginpinahulat ka, It was part of God's plan, bugto. Bugto, remember every painful things nga nangyari ha imo. I will tell you, it was part of God's plan. Maybe nag-separate imo parents. Maybe na-broken imo family. Maybe nawara hin trabaho imo mama. It was part of God's plan. Makuri ba karawaton? Not unless we will see the purpose. Ha akon before, han diri ko pa nakikita an purpose, I was feeling miserable han namatay akon mama. Kasi parang from that moment nga namatay akon mama, tanan na nga problema nagsanga-sanga. Na-broken kami, nagburublag kami, nag-asawa akon papa ni usa, una, ikaduha. Para ako, it's because nagburublag kami. Actually, na-realize ko nga it was part of God's plan nga kailangan mamatay akon mother. If it did not happen, I am not here in front of you. Kaya I appreciate every pain. I thank God han tanan nga brokenness because it brought me to where I am right now. Kaya bugto, again, remember every painful experiences that you have. It was part of God's plan. Even an pinakamasakit, ginyaknan ka han malain, gin-criticize ka, it was part of God's plan. Di ba? And it takes faith to see God's faithfulness sa aton difficult situation. Lalo na pag sunod-sunod. Sometimes, nayakan naton nga hi Lord, nakalimtan na ako. Hi Lord, ginpabay-an na ako. Sunod-sunod nga nangyari. Di ba? But when you focus on God, you trust God, mare-realize mo, bugto, it was part of God's plan. May plano hi Lord ha imo kinabuhi. Kaya lang hi Lord, pag may plano, diri niya ginre-reveal an detail. Diri niya ginre-reveal an detail. Ngan hi Lord, kapag may plano to raise up a leader, the training process starts from breaking. Again, when God is going to raise up a leader, the training process starts from the breaking. Because through a series of challenges, you are being formed into a person God desires you to become. Hi Lord, pag gin-reveal niya an iya plan ha aton, diri kita maaram kon ano an details. Remember Joseph? He was still young when God revealed the dream. Di ba? Bata, nagka-dream niya nga one day, your brothers will bow down before you. But Joseph had no idea how it will come true. Waray niya idea. Kasi if God will tell the details, maaram kita han details, diri na kita magsi-seek han guidance kan Lord. Diri na kita magiging dependent kan Lord. Di ba? Remember David? Hi David, he was anointed to be the next king of Israel. But after he was anointed, ano nangyari? He was hunted by Saul. He was hiding in the cave. Siguro ko hi David, "Lord, nayakan ka, magiging king ako. But why I am hiding now? Kay ano, Lord, aadi lugod ako ha cave yana?" Kasi bugto, an plan ni Lord dako, ngan an detail diri niya ginre-reveal ha aton. So that we will seek Him, so that we will be dependent on Him. So that padayon kita nga mag-seek han iya guidance. Hi David, gin-anoint hiya as king. Pero an process of becoming king was painful. Imagine, kailangan niya mag-run away han iya life. Kailangan niya mag-live ha desert. Bugto, you will never know how God is preparing you for your destiny. Joseph experienced all the brokenness, but it prepared him to become the ruler of Egypt. Who knows right now that your persecution is preparing you para someday maging preacher ka? Who knows, bugto, nga an criticism han imo boss, han imo head is preparing you para ig-promote ka? Who knows nga ito nga imo broken is preparing you para magkamay-ada ka ministry. Bugto, iba an ways ni Lord. Iba hi Lord mamuhat. Kaya ha Romans 8:28 nasiring pa ngadi, "All things work together for the good of those who love God and are called according to His purposes for them." Again, Romans 8:28 po. "All things work together for the good of those who love God and are called according to His purpose." Ano an karuyag sidngon ni Lord? Hangga't may plano hi Lord ha imo kinabuhi, kaya ni Lord ig-turn out even an bad things for your own good. Amen? Kaya may purpose si Lord kay ano gin-surround ka niyan difficult people. May purpose si Lord why He surrounded you with irritating people, toxic people. Kasi para mag-grow ka han love. Di ba? Adi po, there are types of difficult people. Adi po, types of difficult people. Tawo ini nga makuri gugmaon. There are those who are always mad, maisog. Di ba? They are difficult to love. May mga negative. Ito ngani nga, ay, bangin magsugad la ini, ma-fail la, ayaw na la kita iton. Bangin mangyari la ini, ayaw na la kita iton. Negative thinker. May-ada naman talkative. Ito nga hiya la pirmi naghihinistorya, machika, kulang sa pansin. Yan, maaringasa. May-ada naman proud. Gusto niya about ha iya topic pirmi. And may-ada tagi. Maarte ura-ura. Mapili, selective, choosy. Agi, diri ako ito, kay diri ako ito nakaon. Ay, diri ako ito, kay diri ito naangay ha akon. May kilala ka ba nga sugad hini? They are difficult to love. Pero diri ka ba maaram, bugto, nga maybe usa ka hini? Again, may purpose kay ano gin-surround ka ni Lord hito nga mga difficult people to. May purpose. Kaya love, even when it hurts. Kay ini nga mga tawo, pwede ini makasakit ha imo. Ito pirmi maisog. Mas pirmi negative. Maaringasa. May Amen. It was all part of the plan of God. Diri aksidente nga cell group member mo hi Charis. Diri aksidente nga cell group member mo ito nga imo member yana. Diri ito aksidente. It was part of the plan of God. Palakpakan naton aton mga cell member. Diri aksidente nga hiya an imo bugto. Diri aksidente nga hiya an imo papa. Diri aksidente nga hiya an imo naging asawa. Diri aksidente nga hiya an imo naging leader. It was all part of God's plan. Okay, we're down to the last. So how are we going to forgive? We need the love of God. Ikaduha, we need to know that it was all part of God's plan. And lastly, we should not dwell on the past. Basahon naton. Ayaw kuno kita pag-dwell ha past. Nasiring ngani, verse 5. Don't be upset and don't be angry with yourself for sending me to this place. It was God who sent me here ahead of you to preserve your lives. Take note po han word nga to preserve your lives. Next verse. Waray na. Verse 7. Verse 7. Balik daw kita. Ayan. To preserve your lives, to keep you, adi, una, to preserve your lives and to keep you and your families alive and to preserve many survivors. Hi Joseph, an iya mindset advance. Diri hiya nag-dwell ha past. Ginkit-an niya ano an purpose hini nga future. Pag we don't have that ability, the purpose, to see the purpose of the past para ha aton future, it will be so hard for us to forgive. Kasi na-blind kita han pain. Pero pag naton an purpose ni Lord ha future for allowing this brokenness, we will not dwell on the past and we will be able to forgive. Bugto, unforgiveness is keeping our mindset in the past, and living in the past robs us of the joy in the present. Kay an aton heart nag-dwell hiya ha past, makuri mag-forgive kasi gin-reminisce naton memories. Agi, diri na ako magla-love kay hiya la an nag-love ha akon hin sugad hini. Diri na ako magpu-pursue hini nga mga butang kay asya na adto an akon best experience. And it happened to us, ano, didi ha church. Para ha amon, what happened in the past was the best experience of the church. An grabe nga kadasig, an on fire, an mga miracle, an mga gift, para ha amon, asya adto an the best. Kaya, an nangyayari ha amon, an church yana kada-dry, an church yana. Parang sugad hito kasi waray na namon nakikita nga sugad hito an nangyari before. Pero, once we will see kun gaano kaupay an naka-prepare ha future, ma-realize naton, ma-appreciate naton, grabe nga it ginhimo yana ni Lord ha church, nagmu-multiply an mga cell group, napupuno an church, ka mas maupay man ngay-an an nangyayari yana kaysa han past. Kaya if we will dwell on the past, it is impossible for us to forgive. Kaya forgiveness, bugto, does not mean you will no longer remember the offenses. And for unforgiveness kasi, it aton mind, gusto naton i-change an past. Gusto naton i-control an past, but we can't do that. Diri na ito mangyayari. We can change the past, we can control the past, but we can change the future. Kay nayakan ni Lord Isaiah 43 verse 18. Forget all that. It is nothing compared to what I am going to do. For God is going to do new thing. Bugto, grabe in gin-prepare ni Lord. Ayaw na pag-dwell ha past. May gin-prepare hi Lord something amazing ha imo. If you will dwell on the past, you will miss the good things that God has prepared for you today. Kay if you want to forgive, kailangan mo i-accept nga waray ka na kaya himuon to change the past. Waray na. Ikaduha, you have to know that God has a purpose han imo past, and remember that best is yet to come. Again, best is yet to come. Kaya forgive. Forgive the everything. ig-release ito ha aton kasingkasing. Better things are yet to come kapag maaram kita mag-move on. Past is past. Waray na kita ito mahihimo. Now, I want to share with you short lesson or reason about forgiveness. When you forgive, it brings healing. Again, when you forgive, it brings healing. The choice to forgive someone who has hurt you is the first step towards healing. Kay ano kita bitter kita nga tawo? Kay ano kita maisog? It may be because diri pa kita healed han aton pain. But the moment you forgive, the healing starts in your heart. Kay ano nga nagiging maisog kita tigda? Maybe because di pa ka talaga totally healed. Bugto, forgiveness is for you. It will heal you. Healing restores our joy and our peace. May-ada ako bugto ipapakita iyo nga short video. An video ini Cherry Pie Picache, ngan paano hiya nag-forgive killer han iya mom. Magandang hapon. Okay lang po. Sorry po. Hindi ko alam, madam, kung paano ako hihingi sa inyo ng tawad. Aray, ba yung itsura ko? Nakaka-move on na po, natanggap ko na po kasi lahat eh. Kaya medyo nakakauma na. Patawad niyo na talaga ako, madam. Diyos! Kasi ako din po eh, hindi ko rin po alam nung ano, hindi ko po talaga kayang humarap sa inyo. Kinausap lang din po ako ng mga kausap ko, baka ito na po yung chance, baka sakali mapatawad niyo ako. Kaya sabi ko nga po kanina, binibiro ko pa po yung kausap ko na kung baka sampalin ako, o kaya baka tadyakan ako, ano kaya tanggapin ko na lang. Kaya nagpa-practice-practice po ako pag-uwi ko. Sa pag-uwi ko, malakas. Awa po ng Diyos, ganito lang po pag natanggap na po lahat. Nung una, ano, sa sobrang kaiisip ko, hindi ako nakalakad ng kalahating taon na medyo ano, napraning-praning ako. Kasi parang nakapag-inip ako si mother eh. Kasi alam ko po, kulang yung sorry sa lahat na nagawa ko sa inyo. Kaya sana po. Yun po yung lagi kong dinadasal na ano, makuha po ninyo ako patawarin. Okay na, sapat na po sa akin yung makuha niyo ako mapatawad kahit ano, wala na po nang hindi ko sa pakiramdam ko. Patawad niyo po ako. Ngayon ako nagproseso, hindi ko nga inaasahan din. Sabi ko, hindi ko rin alam. Nakita kita kung ano magiging reaction ko. Pero ngayon nakita na kita. Sana naiintindihan ko. Siyempre, masakit pa rin. Di ba, kahit ilang taon. Tapos sana, ibuhay namin yung puso ko na sana totoo. Para makalaki na rin ako. Kahit pinatawad na kita, kailangan mo pa rin. Ano yung consequence ng ginawa mo? Maintindihan ko po, hindi lang po ako willing na palayain niyo ako. Oo, oo. Kasi, Kahit paano po, naging masaya na rin po ako ngayon dito. Tanggap ko na po eh. Tanggap na. Opo, tanggap na talaga. Hey there! Is today your first time here? Or maybe your first time in a while? If so, maybe you're wondering exactly who we are and what this church is all about. Well, we'd like you to know that we're a group of ordinary people who are on an amazing journey together, following Christ. Our guide is the Bible, because it's the divinely inspired Word of God, and it will never take us in the wrong direction. Along the way, we hope you'll see that we are welcoming and spiritually passionate, and that getting to know you is a big deal to us. We know that the road is rough sometimes, but we work really hard to bring you practical and relevant messages to equip and encourage you through life's ups and downs. We want you to know that we care about this community, and we believe that it's our job to make it a better place. So, no matter who you are or where you've been, we're glad you're here with us today. And we hope that you'll join us on our journey, following Christ and living out His plan for us. So, welcome to church. Galing sa room yan. Nung inaabot ko na sa kanya yung tinapay, I couldn't believe it myself. Kaya umiiyak ako na parang natauhan na ako, na parang binibigyan ko pa talaga ng tinapay yung tao pumatay sa mami ko. Susubukan ko, tatanungin ko kung ano, kung kailan dadalhin kita. May kailangan ka ba? Hindi na po, wala po. Sapat na po yung pinatawad niyo ako. Sapat na po yun sa akin. Yun lang po yung kailangan ko. Yun na lang po. Maraming po salamat. Maraming po salamat. Magandang hapon. Nasiring hi Cherry Pie, "Pinapatawad kita para makalaya na rin ako." Pinapatawad na kita, pero masakit pa rin. Tatrabahuin ko pa yung sakit. Waray la niya ig-forgive, gin-bless niya. Ngan, you know what? An breakthrough kan Cherry Pie Picache, nagiging motivational speaker na iya about radical love. Kasi diri talaga rumamay, nakamarat ako, kagab-i tinangis ako iton balik-balik ko iya pagkuan. Makuri talaga mag-forgive. Pero, forgiveness brings healing. Ikaduha, bugto, forgiveness restores relationship. According to Lydia Brownback, there is no area of life that cannot be improved by love, especially relationship. Because love covers multitudes of sins. Ini personal experience ko hiya. Sana diri ako makuan. Halipot la hiya. Since broken family kami, may kanya-kanya kami kalugaringon nga pamumuhay han una. Han naging Christian ako, an pinaka-first nga conviction ni Lord ha akon is to really ask forgiveness. Kasi nga, an akon papa, akon mga bugto, hi ako, aragway kami, kay di ba mag-isog ngani kami. So, dito, aragway gud kami. Ito nga, waray nakaipakialam. Nakilala ko hi Lord, dito hi Lord nag-convict nga, the first thing that I need to do is to reconcile to them. You know what an nangyari? Umuli ako adto ha Paranas. Tumukad ako ngadto ha amon uma. And I humble myself. I ask forgiveness sa akon papa, kan daddy. Then, na-reconcile kami. Na-reconcile talaga kami. The next is sa akon mga bugto. Kay waray na ako kontak ha ira. Diri na ako pakialam ha ira. Humble ako nga kalugaringon. I know, na-hurt ako nga mga bugto, mga lalaki ira. And they are not even sorry. Pero nasiring ako, kailangan ko mag-forgive for my own healing. And then I remember, I texted, open ko ini ma-share akon mga close. Nga ginbiling ko an mga tawo nga maaram ako naka-hurt ako, naging difficult ako ha ira. Nagpaubos ako. Ngan an impact ha akon, overjoyed. Parang nakalaya talaga ako. Sobra nga kalayaan. Ngan nakita ko iya usahi nga dako nga breakthrough ha akon yana nga. Up until na pirmi ako na-hurt han mga tawo ha amon office. Damo la. Pero tungod kay una na iya gintutdo ni Lord ha akon, nagiging natututo ka na mag-forgive right away. Ngan it always restores relationship. Because of that forgiveness, yun, nakikita na niyo, nakakaupod ko na hira Daddy, hira Giovanni, akon mga bugto. Even though they are not sorry, diri ko la hira ma-condemn kundi. Kaya, bugto, There is breakthrough in your forgiveness. There is breakthrough. And lastly, forgiveness sets us free. Kaya kanya ini nga author, "Forgiveness is to set free a prisoner inside your heart, and that person is you." Akala kasi naton, an gini-imprison naton, an tawo nga naka-hurt ha aton. It's not. Ikaw ngay-an. The key is within your hands. Kailangan mo palayaon. And lastly, may-ada ha aton magte-testify yana. Gaano hiya nag-struggle pag-forgive han usa nga important nga tawo, ngan ano an iya na-experience, paano hiya nag-forgive. I will call MJ to testify us paano hiya nag-forgive han iya papa. So, good morning, mga bugto. So, before I start, I just want to introduce myself. Ako ngayan hi Mao Joshua Haipe Ginayhinay, known as MJ. Standing in front of you, boldly sharing my testimony of how God teaches me to forgive even when it hurts. I grow up nga diri maupay an akon pagkita ha akon papa, nga nag-cause nga magkamay-ada ako diri maupay nga relasyon ha iya. Bata pa la ako, I see how our family is gradually collapsing because of my father's drunkenness. There wasn't a week nga diri nariribok it balay. Tungod it iya pag-ininom, I was really jealous because unlike the other families, nga an papa is sandalan, while in my case, akon papa is permi ko ginkakahadlukan. My mother experienced unfaithfulness kan papa. I always witness hin saramok ha balay tungod ha iya. Tungod han epekto han iya mga bisyo. Hi ako, nasasakripisyo. In my entire childhood, I never considered him as a father. I felt fatherless before kay tungod nga han iya mga nabubuhat ha amon. Back then, I used to experience han mga nagkakalupad nga plato, baso, bado, ngan damo pa nga gamit ha balay. Na-remember ko adto, mga bugto, han adto kami ha balay. May-ada adto moment nga akon mga kabugtoan, nag-strategize kami kun ano amon himuon kay maaram kami nga hi Papa pag-uli, damo na liwat an makukuan, maruba nga gamit. So, an amon ginhimo, an mga makaburong na gamit, gintatago namon, gintatahuban namon taklap, ginkakada namon sirong it lamisa, so an siya adto. Nag-cause hini han akon trauma. My father's chaos continued, and it leads my mother to decide na bayaan kami. Because she can't bear the situation. Ngan may mga point na hi Mama naka-experience na hin physical abuse kan Papa, and my anger towards my Papa lumala pa to the point nga I was cursing him. Having the thought ha akon mind na sana diri ko na la ikaw naging papa. Tungod hadton, Mama decided na kumadto Manila to escape hini nga situation. And they separated. Ngan an nangyari, nabayaan kami ha balay nga waray Mama. Tikang hadto, I was in deep desolation. Tungod nga waray nagtitimangno ha amon, ngan aada para ha amon. Labi na ha akon, who was still so young at that time, 11 ata or 12-year-old. At first, it's really difficult kasi sanay ako na aada hi Mama to accommodate me and to take care of me. Because of the distance, kailangan ko mabaro paglaba, magluto by my own, ngan asikasuhon an akon kalugaringon. Tungod liwat hini, waray may naituring nga home, ngan mauulian, ngan masasandalan. Asya po ito akon papa. Hubog pa ito. Pinabantayan niya akon. Ngan mas dumuroy pa ini akon kauritan ha iya, kay all I know, hiya an reason why these things are happening. Na-experience ko an suffering ha amon family, han brokenness, ngan han separation tungod nga han iya pag-ininom, urit-uritan ako iya nga di ko talaga kaya i-forgive. Dida han bata pa ako, adi liwat. Always ako nabu-bully tungod han iya name. Kay an iya kasi name, guys, kuan an iya name, Mauro. So, ito, Mauro iya name. So, an tama yana akon mga kasangkayan akon is Mauro kuno. Sige, gihinakan tira, "Mauro, Mauro." Nayakan ako, "Ikaw man liwat, Mauro ka." So, ganito nga na amon barangay, ngadi may mga ka-churchmate ako dinhi nga maaram ito nira kay kababata ko ira. Always ako nag-isolate. Diri ako nagawas kay tungod nga pagkikita nira akon, puro la tama in nababatian ko ira. Ngan na-deprive ako iton duro. Ngan na-remember ko an may-ada to mga ginpapa-fill outan ha amon room, tapos kun ano man mga fill outan dida, may-ada nakasurat han an father's name. An akon ginhimo, diri Mauro na akon ginsusurat, iba nga ngaran ta ginsusurat kay na-out talaga. Tas, an chat ton. Pag may nagpapakiana, iba nga ngaran na akon ginyayakan. I was really bullied for a long period of time, and this caused me serious impact to the point na nagkamay-ada ako hin suicidal thoughts. Kay diri na ngani maupay an pagtrato ni Papa ha amon, nabu-bully pa ako tungod ha iya. It was so hard knowing nga waray hi Mama ha akon side gihapon. Year 2016, because of vices of my father, health started to deteriorate. An siya po iton hiya. An iya tiil, nagkuan na kay tungod an iya diabetes, nautod na, waray na kaagapi. He had a severe illness like diabetes, high blood, and stroke. Because of this, an iya left foot gin-utod po. And because of his stroke, he has gone through therapies at that time. Year 2017, I started to be the one who take care of him. But it was not wholehearted. My anger was still severe. In fact, while attending him, I was always scolding him. Amo ito kay nag-iininom ka man. Nag-iinom ka man pirmi. Amo ito kay malain man an imo mga ginbubuhat ha amon. Giniinisgan ko adto hiya bisan diri na hiya nakakapalag, kay diri naman hiya nakakabuhat. Maaram man ako nga diri naman hiya makakalamba ha amon. An siya po ito hiya. Sorry, kuan. I remember tungod ha iya, nagiging bata na an iya batasan. Makulit na hiya duro, nauurit ako iya duro. Ngan ginpupuspos ko, pag nagpapatimpla hiya, ginpupuspos ko an kape, nagdadabo ako duro, kay tungod nga, agi, maguol man pagsinerbi imo. Na, kung urit-uritan ba? Nagdadabog ako ngan most of the time, ginbabayaan ko hiya ha balay bisan kailangan ako niya. Babayaan ko hiya bisan need niya sumiyar. Kay actually, dependent naman talaga hiya, diri na niya kaya bumuhat by his own, ngan diri na niya kaya umihi, ako ito napaihi hiya, ngan so on. Babayaan ko adto hiya, grabe. Tungod liwat nagbabantay ako iya, nag-stop ako ha akon pag-eskwela. An akon pag-alaga iya is not driven by love because diri ko pa talaga hiya forgiven. Ginhimo ko la adto kay bangin ako isgan akon kuya. Akon kasi kuya maisog. Maisog talaga yan siya. Ginbabantayan ko la akon papa kay bangin ako niya suntokon. Kay may-ada adto case nga iya talaga akon kastigo. An lumayas sa kadto. Sometimes, ginpupukaw ako niya kaagahon para magtimpla hin kape or mag-CR hiya. Iya ako ginpupukaw, "MG, anak, ada ka, kuan gad, adi ako, ma-CR ako." So, ako diri nabaton. An akon ginhimo, nagpupakuro-katurog la ako, nagpe-pretend la ako na nakaturog, tapos titinawa la ako, bagat piyungan ko la hiya, bisan kailangan na talaga niya. Ngan an nangyayari, akon lugod iba nga bugto nga harayo an iya gintatawag. I was so cruel to him. Perhaps I was reciprocating what he has done to me and my family. It continued to happen for 3 years. Kakaiha po niya nga ginsinugad ko ito akong papa. From 2017 to 2020. Nga na din na. Year 2021, I was invited in a Bible study ni Kuya Lemuel, praise God. Nga dinhi ha church. In short, nakilala ko nga na-discover ko what it means to love. One thing I have realized about love is that you must learn how to forgive. This time, I still have the same task. An pagkakaiba la is, kilala ko na hi Lord. He started to make twists on how I feel. It was not an instant. It was gradual. Every time na attend ako service, damo ako nale-learn about forgiveness, about love, nga dapat mag-forgive kita kay gin-forgive la kita han Ginoo gihapon. Ngan unknowingly, God was already working in my heart na ngayan. January 22, kailangan na i-continue an medication ni Papa ha Manila. Kay an iya sakit nagtitikalala na. My family was once asking me a favor from me. Kay an 2019 gihapon, kumadto man ako Manila, gin-stop ko an akon pag-eskwela para bantayan hiya ngan. An January 2022, yaan last year la, gin-asa ko akon family nga kon pwede, gi-stop la ni utro an akon pag-eskwela para bantayan ko hiya utro. Ngan, nga ako an magbantay ha iya ha Manila. I was asking for some advice to my kuyas ngan ates nga diha church nga, "What should I do?" It is really hard for me nga mag-decide if I will go there because of my acads ngan an ministry nga may-ada ako ngadi ha church. The severe situation leads me into a conclusion na I have decided na talaga makadto ako kay need talaga ako akon papa, waray mag-aalsa ha iya. Ngan, syempre, para gihapon ma-share ko iya hi Lord. Ngadto, ako an nag-alsa iya back and forth from Dasmariñas to Imus, ha dialysis center. It is really exhausting kay I am a travel sick being. Diri gud ako sanay pag-travel. In short, ha kada biyahe, pirmi raptayan akon tiyan, pirmi la ikasusuka. But knowing na mission ini, ngan opportunity gihapon to soften his heart, through my service, I endure. May-ada pa hadto moment nga ha dialysis center nga where he uttered nga gusto na niya mag-give up because diri na niya kaya an situation. And he stated pa nga he is being a burden na to our family. Kadako na duro an gasto, mga once, usa ka week, mga 40K o 41,000 nagagasto na akon ate. Kay 3,000 an kada session, 3,000, diri pa api an pamasahe, tas damo pa an garastoson. So, naisip ni Papa nga bagat nagiging pabigat na hiya, tapos naluluoy la ako iya duro. Nga na siya iton. I remember nasiring hiya akon nga, "Waray na, nak, diri ko na talaga kaya." It really brought me to tears, pero ginpipigilan ko la. My eyes were teary while saying to him na, "Pa, ato la. It Ginoo naton diri ka pababay-an. Love ka ni Lord ngan pray la kita." I continue praying every night to God na to lessen the curve an situation han amon family and to heal my papa. But the situation is getting more worse. Dako an baraydan nga waray na namon ig-continue an pagpada-dialysis ha iya, ngan I was hopeless and at the same time, desperate to God for His healing. Tinangis ako kada gab-i, pray niya ako kan Lord nga, "Lord, waray imposible ha imo." I remember saying to God na, I cried every night and asking for God a miracle. The undeniable fact nga diri na talaga hiya maupay leave me in sorrowness. I remember saying to God na, "Lord, bisan diri na hiya maupay, ig-save la an iya soul. Kay an siya man gud an nagma-matter." In spite of those factors, I never waver my faith to God. Nag-pray niya ako, nag-journal ako every day about forgiveness, about healing ha iya. Nga na siya to. I want to make him feel na despite han iya mga nahimo ha amon or ha akon, especially ha akon, I'm really forgiving him na. And I am able to forgive not because I am able, but it's because God is able. Kon dan una, pinirit-pirit la an akon pag-serve ha iya, yana is diri na. March 30, 2022, kon diin magde-decide na ako to go back to Catbalogan City because an demands han school. Ngan, gusto ko unta umattend han discipleship training. I was really hesitant by that time to tell him na mabalik na ako ha Catbalogan. Kay because I know how he needed me. I was emotional to tell him by that time na nag-stutter pa kadto pagyakan ha iya nga magpaplano ako umuli pa. Tas, but I have decided na I will go home talaga. I told him na mauli ngan he disagreed talaga. Seeing his teary eyes drives me to be really thoughtful na diri talaga hiya na umuli ako. Siring niya, "Ayaw gad, nak. Ayaw gad ako bayai. Ig-upod ako kon makain ka. Kay waray nag-aalaga akon kundi ikaw la." Adto kasi nga time, akon mga kuya may trabaho ngan hi ako la talaga an aadto para ha iya, magpaihi ha iya, ma-CR hiya, ngan damo la nga needs niya. "Waray mag-aalaga akon kundi ikaw la," siring niya. But still, I insisted nga umuli. April 1, 2022, pira la ka days an naglabay, was one of the most remarkable moments in my life, kay an siya na pala adto an last conversation namon ni Papa. Last kiss in his forehead, last goodbye, and last hug. The last word na nabatian ko iya, nayakan hiya akon nga, "Nak, upaya naman nga imo desisyon nga mauli ka. Upaya nga magkikita pa kita." Ngan I quickly answered nga, "Oo gad, Pa. Siyempre, makadto ka pa hit akon graduation, makita ka pa akon." Then he just smiled at me. An siya ton last ko na nabatian niya nga, "Nak, upaya nga magkikita pa kita." 2022, the same month, April, waray nakakaya ni Papa. I cannot deny the brokenness I felt in my heart. I may have a bad experience with him during in my earlier days. Never kasi ako naghatag effect ha akon han nakilala ko na hi Lord. I was broken at that time. However, I just thank God na bisan ha short period of time, naipa-feel ko kan Papa na that he is worthy to be loved and to be cared and to be forgiven. Despite and everything that he has done, I also, I also thank God for shifting how I feel towards my father, turning my anger into love. Siring pa ngani nga, forgiveness restores relationships, siring kanina ni ate. Ngan ungod talaga iton, kun waray an forgiveness, there will be no reconciliation between ha kan Lord ngan ha aton. More importantly, I thank God for teaching me how to forgive. Siya ito hiya papa, nahubag na iya mata. Ito kami ospital, tinangis kami nga duha. I thank God for teaching me how to forgive. Forgiveness gave me relief and freedom. I've realized that when you learn to forgive, that's actually the time when you made the situation good and well. According to Ephesians 4:32, "Be kind to each other, tenderly forgiving one another, just as God, through Christ, has forgiven you." My brain has not reached the point where it could form a thought that adequately described the greatness of power, the power of forgiveness. And my lungs have not yet developed the ability to release and breathe out the greatness of God's love. And my voice is inhibited, restrained by human limits. Our God is great, is remarkable. Mercies are innumerable, unsearchable yet knowable, undefinable yet approachable, indescribable yet personal. He is beyond comprehension, further than any imagination, constant to generation, King of every nation. But if there are words for him, you see, my words are few and trying to capture the one true God, using my vocabulary will never do. But I use the words as an expression of love and to my Savior for His forgiveness. Let's continue extending forgiveness like how Christ forgives us. Siring pa kanina, Romans 5:8, "But God demonstrates His own love for us. While we were still sinners, Christ died for us." Once again, I am MJ, nasaktan, pinatawad, at nagpatawad. To God be all the glory. Grabe, ano? Talaga. And lastly, I don't know kung kilala niyo hi Joy Tanchi Mendoza. Yan anak ni Pastor Peter Tanchi nga gin-rape by seven men when she was just 15 years old. Ngan when Tony asked her how she forgive, duha la niya ginyakan. An yakan niya, "I remember that I am a sinner and I need of God's forgiveness." An ikaduha na yakan niya, "I trust God that God will render justice in His time and in His way." Waray hira mag-file han case against hini nga seven men. But a year after, tanan hira nadakop and an ira gang nabuwag. Bugto, I don't know, ano, kun ikaw ba an part ni Joseph, nga ikaw na-hurt? Or ikaw ba an part han iya mga bugto nga kita nag-cause han pain? Pero I want to tell you nga, hi Lord, ready hiya mag-forgive. Ngan kadadako han blessing nga naghulat kapag mag-forgive kita. Ha Micah, I want you to read this. Micah chapter 7, verses 18 to 19. "Where is another God like you who pardons the guilt of the remnant, overlooking sins of his special people? You will not stay angry with your people forever, because you delight in showing unfailing love. Once again, you will have compassion on us. You will trample our sins under your feet and throw them into the depths of the ocean." This is the assurance that the love of God forgives us. Let's all stand, bugto. Bugto, let us close our eyes. I don't know kung ano an impact ha imo han message. Diri ako maaram kung you have struggled unforgiveness or you're the one who needs of forgiveness. And I don't know who are those people who have hurt you. Maybe they are just here, or maybe waray hira ngani. But the Bible is clear, bugto. We need to forgive. We need to ask forgiveness. Only because God is a forgiving God. God's love forgives us. I want to ask you, kaya mo ba daupon ito nga tawo nga naka-hurt ha imo? Kaya mo ba magpaubos? Kaya mo ba igyakan nga, "Lord, ginapasaylo ko na hiya. Lord, ginre-release ko na hiya akon kasingkasing." You can talk to God. You can be in the silent place of your heart. I'm sure God speaking personally to you. With all our hearts, let us sing this song. Let us allow the love of God to embrace us. Let us allow the love of God nga baluton kita. Yes, Jesus. Yakap mo ako sa akon karuya. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Niyakap mo ako sa aking karuya. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Niyakap mo sa aking karuya. Inibig mo nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katuwiran, kami sa'y binabahiran, ang kabanalan, kaluwalhatian, salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos. Pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Once again, let us sing, Lord, niyakap mo ako sa aking karumihan, sa aking mga kasalanan. Niyakap mo ako, Diyos. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Niyakap Heavenly Father, we humble ourselves before you at this very moment, oh God. Lord, thank you so much, God, that you have assured to us that you will forgive us, Lord. Yes, oh God, we have committed terrible things before you, Lord. We are not righteous. We are sinners. We are not lovable. We are difficult to love. We are toxic people, God. But Lord, you still love us. You forgave us. You embrace us. You accepted us. Died in the cross for us, Jesus. Lord, our prayer today, give us the power to forgive. Give us the courage to forgive those who hurt us, oh God. And give us the courage to ask for forgiveness han mga tawo nga nasaktan namon. Han mga tawo nga na-hurt namon, Lord. Han mga tawo nga unknowingly na-offend namon ha amon jokes, ha amon mga ways, ha amon mga ginhihimo, ha amon words. I-humble kami, Lord. It's better to have a humble heart than to become successful with a proud heart. It's better, Lord God, to get our relationship reconciled than give our dreams apart from our loved ones, God. Jesus Christ, let there be healing, Lord. Lingkasing, oh God, ha mga, please, Lord, ha mga broken relationships. We pray for your love to fill every heart, God. And Lord, we pray, Jesus Christ, as we go place, God, i-change an amon kasingkasing, Lord. I-change kami nga diri na kami mag-dwell ha past, nga diri kami mag-focus sa pain, nga diri kami mag-focus sa tawo, kun diri makit-an namon an imo purpose. Ma-appreciate namon, Lord, an best nga imo gin-prepare para ha amon, Lord Jesus Christ. And Lord, thank you for being so patient with us, oh God. We have heard this message many times, but still, it is so hard to forgive. Lord, you are still patient with us. Salamat, Lord. Salamat hin duro. What brought us to tears is the way you love us, the way you forgive us, the way you accept us, even though it is difficult to love us, you still love us. Lord, teach us to love even when it hurts. In Jesus' name, amen.